na laam lo ahcun na hrin ṭhan lo ti hi kannih nih cucu fiang tein kan ruah i Baibal hi kan i tlaih peng ding a si. Pathian kan biak tikah ningcang lo tuk le dawh lo tuk Pathian biak cu Bawipa umnak kan neh lai ti kei cu ka phang. Kan nunnak ah minung kan sinak ah kan i dang cio. Mirang nih introvert minung an um, extrovert minung an um ti kha si. A lam deuhmi zong um phung a si ko. A lam lo deuhmi zong um phung a si ko nain na lam lo ruang i na hrin ṭhan lo ti cu Baibal cawnpiak ning a si lo. Chunglei in Pathian na pehtlaihnak fek ngaihtu kha Baibal nih a kalpimi si ti kha cucu nihin ni ah kan theihthiam dingah hun tanh ka duhmi si. Filipi Khrihfabu ah hin cawnpiaknak dik lo cuarpar tannak kong ah Paul nih cucu a rak dohmi kong kha Baibal kan rel chun tampi kan hmuhmi si. A tawinak in kan chim si ahcun cu cawnpiaknak dik lo cu cu Filipi Khrihfabu nih an hun tonmi a si. A pathumnak ah an tonmi cu Khrihfabu chung lila ah i entainak an rak tong ve. A donghnak lei kan rel ahcun cucu fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Khrihfabu chung Pathian rian kan ṭuannak ah Pathian rianṭuantu lila karlak ah le Khrihfa upa le nubu karlak i buaibainak phun kan timi kha Filipi Khrihfabu nih an rak ton vemi a si. Cu bantuk sining cherhchan in Paul nih ca a rak kuatmi hna a si. Hi bantuk thonginn a um lio a si ko natein a cakuat hi lawmhnak le hnangamnak in a khat ti kha kan hmuh khawhmi a si. Zei ruangah dah lawmhnak le hnangamnak in a khah tiah cun a zumhmi Bawipa a nun hram a bunh ca si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ah harnak zeitluk nih a kan den zongah fahnak nih a kan den zongah Bawipa ah hram kan bunhnak nih hin kan nun ah hnangamnak le lawmhnak a chuahpi ding kha Paul nunnak nih a langhtermi a si. Cu lawng si loin a langhter rihmi cu hi lawmhnak hnangamnak kan timi le lungkhahnak le Khrihfa zumhnak kan timi vialte hna hi a ti. Khrihfa kan nunnak le kan ziaza ah i biatak a herh zia zong kha a langhter a ti. Caan tampi ah pumh hi pastor kan si caah a cungin hun zoh khi hun hmuh cio nan si. Nan kan hmuh bantukin kan in hmuh ve hna. Kanmah nak hmanh ah a kan hmu deuhtu cu Bawipa si ṭhiamṭhiam lai. Mi zeimaw cu thawngṭha chim kan thok lai ti bak in kan vaivuan. Hngilh kan i tim colh. Pakhat pa cun ti bia an chungah a thu thlup in aa hngilh i ya cu ti rumro cun naa hngilh an ti. Ka pa inn si ka hna ngam tuk ti an ti. Hnangamnak hmun cu a si ko natein i hngilhnak tuk cu si rua lo ti khi ka ruah i mah tein kha kha cu i ruat cio ko hna sih. Phung kan chim lai, thawngṭha kan vun chim lai ti bak in kan mino tampi phone nan thai. Va pual holh in phone nan thai. Nan dek. Kan dek. Zeidah kan i lak lai ti ruah loin a phung men pumhnak ning kan nun zeitik hmanh ah a kan thlenh kho lai lo. Hakha Tipil Khrihfabu hi Laimi lakah a hmasami nu le pa Khrihfabu, Laimi nih mitfang mitmu bangin an kan zohmi Khrihfabu kan sinak ah hin thlarau lei zongah a puitlingmi dirhmun dir ding kha nihin ni ah Bawipa nih kar a kan hlanpi duhmi a si cang. A par pavuan men in kal ding a si ti lo. A leng pavuan men in kal ding caan a si ti lo. Kan caan hi caan ṭhalo chungah kan um cang ti kha kan fian a hau i Mi zeimaw cu praise and worship van hruai bak ah khin vawlei cungah a si bik bangin kan um tawn nain van ṭhut le cangkan a dih bakin biakinn leng chuah. Kha bantuk nun kha cu kannih mino kan si lo ding zong a biapi taktakmi a si. Hi bantuk harsatnak ton lio caan ah Dal khat caang 20 le caang riatnak ah a kan hngalhtermi le thazaang a hei pekmi hna kanmah ca zongah a si vemi cu nan ral kha ṭih hna hlah u a ti. Ralṭha ngaiin um zungzal u law ti kha thazaang a hei pekmi hna a si. Nan ral timi te hi hun char ka duh. Paul nih ca a hei kuat hna lio chan AD 60 le 62 lio cu ka chim cang bantukin buaibainak tete an hun ton lio caan hremnak tete zong a lenglei in hnahnawhnak an hun ton lio caan a si ti kha kan hun langhter dih cangmi kha a si. Nihin ni ah hin ral kan ngei. Satan nih hin minung hi a hman ṭheo hna. Satan nih hin kan pawngkam minung hi a hman ṭheo hna tikah kan nun hrawktu ah le kan nun eitu ah Satan hi rian a ṭuan peng ti hi kan philh lo a hau. Thlarau lei kar kan hlan deuh zongah hin Satan hi cawlcang. Satan nih a hmanmi minung cu zei bantuk zei bantuk ti kha kan chim ti lai lo. Satan nih a duhmi ning hoih in a kalmi cu Satan nih a hmanmi minung kan si ko. Pathian nih Pathian duhning hoih in kan kal ahcun Pathian mi fa duhning kal ning a si ko. Pathian lei kar kan hlang deuhdeuh, Bawipa ram kauhnak ah kan kal deuhdeuh kan ti lio ah hin Satan nih rianṭuannak ah a ṭhawng deuhdeuh ti kan fian a hau. Nihin ni ah kan rampi kong zongah kan doh cuahmah mi Satan nih a hman cuahmah mi kha fiang tein kan hngalh dihmi a si. Cu bantukin kan pawngkam ah kan nun a kan hrawktu, kan nun a kan eitu, kan thlarau nunnak a eitu Satan rianṭuannak a Satan kha ṭih hlah u ti kha Paul nih a kan hngalhtermi si. Khel khat in kan chim si ahcun kan ral an si peng. Cu kan ral cu ṭih lo ding in mithiang Paul nih a kan hngalhter zungzalmi a si. Kan nun a uktu Bawipa kha kan nun ah bawi bik ah i chia hna u law kan nun hau kha Pathian bia in kulh hna u sih ti kha cucu chim ve ka duh. Ti a luan lonak dingah le lam a rawh lonak dingah retaining wall hei ti le miong ṭha tein ser i tiluh tichuahnak ṭha tein tuah a hauh bantuk in kan nunnak ah ṭihnak timi nih kan nun a einak lo ding ah Pathian kha bawi bik ah kan nun uktu ah kan i chiah i ṭihnak vialte kha a kan teipiak lai i kan nunnak ah Pathian bia in hau kan i kulh ahcun cu ṭihnak in ralṭhatnak ah kar a hlangmi kan si ko lai ti kha an chimmi bia pahnih pehpar in pehpar in hun langhter ve ka duh. A donghnak bik cem te ah teinak kan timi hmuhnak dingah hin teitu lungput ngeih a hau. Vawlei ah hin a sungmi lungput kan um i teitu lungput kan um. Cucu winner kan timi le loser ti kha Mirang biafang in kan chim si ahcun Myanmar Idol winner ti cu a thiam bik le a pakhatnak a lami ti kha chim duhmi si. Teitu lungput kan timi le a sungmi lungput sining ah hin kar kan hlannak ah kan i dang zungzal. Teitu lungput cu a pakhatnak ah a ti a phi a ngei peng ee a ti. Answers a ngei peng, a phi a ngei peng. Zei bantuk dirhmun i a dir zong a phi pakhat te a um ko ti kha aa tlaih peng caah a tha a der bal lo. A sungmi lungput tu nih cun piattana a ngeih peng an ti. Buaibainak a ngei peng. Mi zei maw hi rian kan van ṭuan bak ah khin thil pakhat te van chim zongah ti hrawng khi kan tam ngai. Khi bantuk pawng um khi a nuamh zong a nuam lo. Kan si lo ding khi ka ralring ṭheo tawn ve. Teitu lungput kanmah tein khakha kan i theih dihmi si. A pahnihnak ah teitu lungput a simi nih cun program a ngeih peng a ti. Zei bantuk in dah thil hi kan kalpi lai i Khrihfabu chung si zongah program ṭha ṭha zei bantuk dah kan kalpi lai ti kha a ngeih peng a ti. A sungmi lungput tu nih cun reason a piah peng. Kawl nih cun sinchet a pe A pek peng thil pakhat program kan tuah lai tiah khin ah a si kho lem deuh men lai lo ti hrawng kha a ngaih peng i aa tel tum khawh lonak reason kha a ngaih peng ti. A pathumnak ah teitu lungput nih cun keimah nih ka tuah lai ti lungput kha a ngei ti. Kan rampi damnak dingah hin i tel dih awk khi a ṭhat lonak hmun um ve. Kan i teltum khawhnak tu in lam i kan i tel tu kha biapi mi si. Thil pakhat i va tel lo ruangah anih cu ti kha cu a si dih ve lo. Kan i teltum khawhnak lam tu in kan i bawmhchanh dih tu kha pumpak pakhat cio kan rian a si. Innpi pakhat a tlamtlinnak ah hin tlakrawh tlang khat ṭaih in a si ahcun tlakrawh tlang khat a bau ahcun cu inn cu a tling tiah kan ti kho lo. A bau, a awng. Zel kan phahmi a tlinnak dingah zel tlap khat te a bau lo a hau. Nihin ni ah cu lungput in kar kan hlan cu a biapi taktak nain kan i khah ve lo cio caah innchung khorkhar hmanh ah kan i khat kho ti lo. Zeiti awk ṭha hlah. A sungmi lungput nih cun ka rian a si lo a ti peng an ti. Ka sign lo ti hi an chim. an lungput ah um. Khrihfabu cawlcanghnak ah kan kar hlang lai ti lio ah kaa sai lo i ka kal lo zong ah poi lo. Cu lungput an ngei peng i ṭhanchonak lei zongah i tel tum duh loin keimah tel le tel lo khi poi lo eh anmah tein an tuah ko lai ti lungput an ngei. Cucu a sungmi lungput an sin te. A palinak ah teitu lungput nih cun ti piattana vialte lakah khan a sik khawhnak a phi te kha a char peng a ti. A sungmi lungput tu nih cun a phi tampi lakah piattana pakhat te khi thlir hui ti. Kan i dan khawh ning a sungmi lungput ngeimi le teitu lungput ngeimi. A donghnak bik cem te ah teitu lungput nih cun a har tuk ko na tein a si khawhnak lam um ko ti. It may be difficult but it's possible ti kha a chim peng ti. A har tuk ko lai na tein a lam a um ko caah a si kho ko ti kha a tlaih peng ti. A sungmi lungput nih cun a si khawhnak lam a tam tuk ko na tein a ending kha minus in a donghter. Kan ti khawh lo caah ka ngol cang ko lai ti kha a langhter peng a ti. Nihin ni ah zei lungput he dah kan ral Satan hi kan doh? Kan pumpak ca a si zongah kan rampi kong zongah zeitluk in dah kar kan hlan ti kha zuam a kan cawh. Teinak lam ah hin kan kalnak dingah a sungmi lungput he kal khawh si lo. Pathian nih cucu a kan pekmi si vawlei ah. Pathian pi kha vuk tiah hi tipin kan lak a rak diar lai lo. Zei ruangah minung a kan hman cang? Kan nunnak ah kanmah minung sinak ah khan tampi Bawipa rianṭuannak um ve cang caah zei lungput he dah kar kan hlan ti kha a biapi taktak. A donghnak kan hun fun a si ahcun kannih kan teinak taktak cu Bawipa ah a si lai. Pathian bochannak taktak um lo in cun teitu lungput si khawh si lo vawlei ah hin. Zei ruangah lungput ṭhawn khawh si lo? Kan zohmi thil hi a ṭhatnak lei hmuhnak an dok a chiatnak hi tam deuh kan hmuh cu minung cu. Zei ruangah kan lungput ah a sungmi lungput tam tuk kan rak ngei. Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin a puitlingmi kan ngeih lo tikah mi pakhat he kan i pehtlaihnak zongah midang he kan karhlannak zongah negative minded kan tam deuh. Positive minded timi a pawng le khana sawng to lungput timi kha a tlawm taktak. Nihin ni ah cu lungput a sungmi lungput kan si rih ahcun kanmah zong kan sung cang i teinak kan hmu kho lai lo. Kan teinak dingah David nih Bawipa a zoh i Goliath sinak pi kha a hram a bunh lo bantukin Pathian ah hin hram bunh ko hna usih law kanmah le kanmah zongah hram bunh si loin Bawipa hram kan bunhnak thawngin kan teinak Bawipa a si ti fiannak nih hin kan nun ah teinak nun ah lam a kan hruai ding kha tuzingka caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ding in sawm kan duhmi hna si. Bawipa.